Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama saya Siska Adriani. Di sini saya akan merawat Ibu dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Boleh tahu Ibu namanya siapa? Boleh sebutkan nama? Bisa sebutkan tanggal lahirnya? Tujuan saya datang ke sini untuk melatih Ibu batuk efektif karena Ibu susah untuk mengeluarkan dahak. Saya melakukannya selama 15 menit tapi Ibu saja. Saya siapkan alat dulu ya Bu. Sebelum itu saya akan memasangkan underdebt pada Ibu. Lalu Ibu bisa duduk dengan tegak. Saya akan menoleh ke depan Ibu. Lalu saya akan mendorong Ibu. Baik, kita akan melakukan praktik efektif ya Bu. Pertama Ibu tarik nafas. Tarik nafas lagi Bu. Yang ketiga, ketika saya suruh batuk ya Bu agar nafasnya bisa keluar. Tarik nafas. Batuk. Memberikan teknik efektif, kita sudah selesai. Baik, apa yang sekarang dirasakan ketika sudah melakukan teknik batuk efektif? Merasa biasa. Setelah itu, saya akan kembali 2 jam ke depan. Jika Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa kontak saya. Saya akan kembali dulu. Terima kasih.